katubang. Idulot niya to sa misangunyan ang minasunod na intentions. Thanksgiving in honor of Our Lady of Peña Francia, offered by Sheila Chavez. Thanksgiving offered by the following: Carla Fabol, Validor, De Liva and Bautista family, San Antonio Diagnostic Laboratory, Mr. and Mrs. Epifanio Maria Terbio Jr. and family. Special petition for Ruby Antonio. Thanksgiving offered by Melinda De Jesus. Personal intention of Diane family. Siring man po para sa kipangaloan kankalag ni Monsignor Romulo Vergara, Jimar, Nonito, Rosario Asen Roque, Jennifer, Sinaida Asen Andres, Jaime, Lopez Sr., Josefina, Siringman, Sinaida Asen Andres, Siringman para sa kipangaloan kan gabos nakalag sa purgatorio. Ngunyan, Disyembre 17, sa ikaduhang aldaw ni Misa Aguinaldo. Sa misang ini, ipinagpapamibi in simbahan ang pagdatong kan Dios na pano nin kabanalan. Siya ang madara nin liwanag asin kadunungan sa kinaaban. Siya ang madara nin liwanag asin kadunungan sa kinaaban. Siya ang matukdo kandala nin kaligtasan sa gabos na tao. Pinupunan niya to ngunyan ang inot na o, antifona, madya o sapiensya, o kadunungan ng Diyos na orog kahalangkaw. Ipamibi niya to na mapasatoy aman ang balaog nin kadunungan. Makakaiba niya to sa selebrasyon kan banal na misa. Iyo po sa Reverendo Padre Jed Anthony Peña. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang akontaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul. Kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tukan naman sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan, darawang kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Susunod na ang kaduwang kandila ni Mrs. Vivian Lopo and family. Asin ni Mrs. Sarah Elarza. Ang ikaduwang kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwara sa to ang biyaya nin kadunungan, tanganing liwanagan sa tong isip, asin puso, na masabutan niya to, ang sa iyang mga pagbuot. Diyos na kagurangnan, paliwanaga sa samong puso ang sa imong mga pagbuot. Tanganing makaawas kami sa kadikluman, asin ikapahayag na kami mga aki nin liwanag sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Ang kadunungan nin Diyos na urok kahalangkaw, na kaiba mo asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa mga marahayan mo. Mamibi kita. O Diyos, kaglalangasin kag tubos ning tao,
Nagbuot ka naan sa imong tataramon, mag-ako nin laman sa pupo nanin danay na pagkabirhen. Maninigong hinanyugaan sa mong mga pamibi, tanganing anbugtong mong aki, na nakisumaro sa samong pagkatawo, papagkanigoon kami makisumaro sa imong pagka-Diyos. Siya nakaiba mong nabubuhay ay sinagahade, kasarok ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Magtiripon kamo, magdangog, mga aki ni Jacob. Magdangog ki Israel na sa indong ama. Huda, ika o umawon ka kan sa imong mga tugang. Ang sa imong kamot sa loong, kan sa imong kaiwal. Malaob sa atubang mo, ang mga aki kan sa imong ama. Hoven na leon si Huda, pakapatimek tema, aki ko, tuminukad ka, lumino ko, huminigda, siring sa leon, asin siring sa babaeng leon, si Isay ang mapabangon sa iya. Dae hahalion ang setro ki Huda, ini ang baston kang leader sa tahaw kan sa iyang mga bitis. Sagkod na mag-abot ang may sadiri kaayan. Siya nasukat kuyugon nin mga banwaan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan asin ang saganang katuninungan, sagkod sa mayo na kanbulan. O Diyos, taon sa hadi ang sa imong kahatulan, ang sa imong kasuriputan sa akin ninhade. Hukuman niya ang sa imong banwaan, sa kasuriputan asin ang sa imong mga duka sa katanosan. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang sakanang katuninungan sa kudamayo na kanbulan. Magdara ang kabukidan nin katuninongan, sa banwaan asin ang kabuludan. Sa kasuriputan, papatotoahan niya ang dukha kan banwaan. Ililigtas ang mga aki kan daing sukat, rurunoton ang mga mapang-api. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan sa kudamayo na kanbulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan, sagod sa mayo ka ng bulan. Maghada siya poon sa dagat, sagod sa dagat. Poon sa salog, sagod sa kapuruhan kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan, sagkod na mayo na kanbulan. Pag umawon ang sa iyang ngaran, sagod paman, sa atubang kansaldang, madanay ang sa iyang ngaran. Bibendisyonan sa iya ang gabos na tribo kandaga, midbidon kang gabos na nasyon ang sa iyang kapaladan. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan, sagkod na mayo na kanbulan. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Libro kantrong kon Hesus Kristo. Aki ni David, aki ni Abraham. Si Abraham naging ama ni Isaac. Si Isaac naging ama ni Jacob. Si Jacob naging ama ni Juda, asin kan sa iyang mga tugang. Si Juda naging ama ni Fares, sa kani Zara Kitamar. Si Fares naging ama ni Esrom. Si Esrom naging ama ni Aram. Si Aram naging ama ni Aminadab. Si Aminadab naging ama ni Naason. Si Naason naging ama ni Salmon. Si Salmon naging ama ni Boaz ki Rahab. Si Boaz naging ama ni Obed ki Ruth. Si Obed naging ama ni Jesse. Si Jesse naging ama ni Hading David. Si David naging ama ni Salomon sa agum ni Urias. Si Salomon naging ama ni Roboam. Si Roboam naging ama ni Abiya. Si Abiya naging ama ni Asa. Si Asa naging ama ni Josaphat. Si Josaphat naging ama ni Joram. Si Joram naging ama ni Uzias. Si Uzias naging ama ni Yotam. Si Yotam naging ama ni Ahaz. Si Ahaz naging ama ni Ezekias. Si Ezekias naging ama ni Manases. Si Manases naging ama ni Amon. Si Amon naging ama ni Josias. Si Josias naging ama ni Jeconias. Asin kan sa iyang mga tugang sa Distiero. Pagkatapos kang Distiero sa Babylonia, si Jeconias naging ama ni Siltiel. Si Siltiel naging ama ni Zorobabel. Si Zorobabel naging ama ni Abiud. Si Abiud naging ama ni Eliakim. Si Eliakim naging ama ni Azor. Si Azor naging ama ni Sadok. Si Sadok naging ama ni Aquim. Si Aquim naging ama ni Eliud. Si Eliud naging ama ni Eliasar. Si Eliasar naging ama ni Matan. Si Matan naging ama ni Jacob. Si Jacob naging ama ni Jose na agum ni Maria na namundagan ni Jesus na inaapod na Kristo. Ang gabos na kapag-arakian poon ki Abraham, sagud ki David 14 kapag-arakian. Poon ki David sagud sa Distiero sa Babylonia 14 kapag-arakian. Poon sa Distiero sa Babylonia abot kay Kristo 14 kapag-arakian. Maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Kada family reunion, igwabagang mga tao na kamag-anak niya to na minsan masusog kang mga hinalian ta. Minsan may maistorya sa satuya, ay ang lulo mo, sagod ang lulo ko, magpinsan. Dangan, si arog ka ni, arog ka iyan, tiyuon mo. Nagsususog, no? Iistorya ang mga ninuno, urog ng gayo duman sa mga hoben na miyembro kan pamilya. Mga tugang mahalaga ang pagsusog kan family tree ta dyan, mas nabibisto niya to ang sa tuyang pamilya, asin mas naintindihan niya to ang sa tong mga nakagawian sa pamilya. Saro po nga ni sa kuyang dai nagibo bago nagadan si Papa kang 2019, iyo an hapoton siya an manunungod sa sakuyang mga ninuno. Tangon yan, di ko nalugod miridbid. Ano? Sa Ebanghelyo, ngunya na aldaw, kan aginaldong ini, kita tinawan kan mga listahan, kan mga pangaran, kan mga ninuno ni Jesus. Inaapod na genealogy. Pwede kitang mag-isip, mga pangaran sa namambagayan, ano man ang importansya kang mga pangaran na iyan. Alagad mga tugang, ang listang iyan, bako sa naman yan, bako man yan
simpleng listahan sana nin mga pangaran, kundi sarong dokumento na nagpapatunay kan pagkamidbid kun si isay ng God si Jesus. Na siya pala ang tunay na hadi na ipinanuga, ang katanusan na aki ni David. Tano, sa mga propesiya sinasabi na ang Mesiyas mahali sa linyada ni David. Kaya ang ginibo ni San Mateo sa Ebanghelyo ngunyan, sinusog niya lugod. Taday nagtuturubod na si Jesus ang Mesiyas. Kaya sinusog niya, pinatunayan niya na si Jesus hali sa linyada ni David, na siya ang Mesiyas na ipinanuga. Alagad mga tugang kung hilingon ta ang listahan na iyan, maririsa niya to na ang pamilya ni Jesus bakong perpekto. Di ko aram kung biristado nindo ang mga pangaran na binara sa subago. Pero, ang iba duman, may mga maraot na nakalihis. Ang iba duman, mga nagkasala nin makuri. Arog ni Hading David, bisado nindo ang arog nindong istorya ni Hading David. Although, saro siya sa mga great kings kang Israel, pero nakagibo siya ning sarong makuring kasalan. Ang ginibo niya, si saro sa mga soldados niya na ang pangaran Urias, ilinaag niya sa front row kang gera. Tanganing pag nagpaggera, madali siyang magadan kan kalaban. Tano, may interes si Hading David sa agom ni Urias na si Bathsheba. Ano? So, duman, ang iba sa mga tao, sa mga ninun ni Kristo, mga parakasala man. Ang iba nga ni bakong Hudiyo, mga hintil, arog ni Tamar, ni Rahab, asin ni Ruth. Alagad mga tugang, dawa nga ni bakong perpekto ang mga ninuno ni Jesus. Ang Diyos, ginagamit man giraray sinda, tanganing mautob ang sa iyang kabutan. Mga tugang, ang nakalihis ta, an sa tuyang mga lugad, an gabos na sala na nagpapagabat sa satong mga puso, bakong problema sa Diyos na magtrabaho sa satuyang buhay. Sin is not a problem for God. Tanganing day siya makagibo kan sa iyang mga dapat gibuhon sa sato. Kung nahihiling niya to ang mga tawong ini sa linyahin ni Jesus, si David na nag-agaw kan agom ni Urias, si Rahab na sarong parahuwas, si Tamar na nagibo nin iskandalo, nagpapatotoo ini na ang Diyos palan daiman naghahanap nin mga perpektong tao, tangani isa ng gamiton niya. Naghahanap siya nin mga tawong buot na magtugot na gamiton, asin magpasakop sa saiya. Kaya mga tugang, dito pag-isipon na, bako akong maninigo, para kasala ako, masusulo ako pag naglawg akong simbahan, bako yan ang rason. Taan hinahanap kan Diyos, bakong perpekto, bakong mayong kasalan. Ang hinahanap niya sa satuya, itong kapakumbabaan po baga, na magpasakop sa iya, iyon man lang yan ang importante. Because when we are humble, when we are submissive to the Lord's will, diyan mas may kadakol na mahahaman ang mahal na Diyos sa buhay ta. Why? Because
we are obedient, we are submissive to Him. Kung igwa kang sarong bagay sa imong buhay na nagpapamati sa imo na, ay dahil na ako magiging kapaki-pakinabang sa Diyos. Ay grabe ang sakuyang nakalihis na mga nakasalan, Father. Dahil ako mapapatawad kang Diyos. Mga tugang, hilinga ang ebanghelyo nato unyan. Ang mga kasalan niya to, kayang hugasan kan kagurangnan kun tutugutan tasana siya. Ang mga lugad niya to, kaya niyang bulungon. Ang mga raot sa satong pagkatao, kaya niyang irahayon. Bako yan problema sa kagurangnan. Ninhulita siya ang Mesiyas na ipinanuga kan mga propeta, nangunyan pinatunayan ni San Mateo sa Ebanghelyo. Kunsiring, ang kinakaipuhan, iyo ang satuyang pagtugot, asin pagsuko sa Mesiyas na ini. Arog kan mga ninuno ni Jesus na ang mga nakaagi bakong magayod, inaapod man kitang isuko ang satuyang, primero, mga kasusupgan sa buhay. Iyan ang mga gapo na nagpapagabat sa satuyang kalag. Isuko niya to iyan kay Jesus. Siya na ang nag-ako kan kasusupgan kan gabos niyang mga ninuno. Asin, inako niya man an sa itong mga kasusupgan kan ipinako siya sa krus. Tanganing kita maging talingkas. Ikadua, isuko ta sa iya ang satuyang mga lugad. Ang mga panahon na kita makuring nakulgan, asin naraot, hulikan sa diriman sa nanyatong mga pagkakasala. O huli kan mga maraot na ginibo sa satuya kan ibang tao. Ang Diyos ang para irahay kan mga raot. Tugutan niya to si Jesus na hilingon asin irahayon ang mga pagkakabarari na iyan. Ang pag-abot ni Jesus bako man para sa mga banal, kundi para sa mga parakasala na may pusong nagsasabing, Diyos ko, kaipuhan taka. Sa panahon ngunyan, mga tugang, grabe na ang technological advancements, igwa na nga ni kitang AI, alos yaon na gabos sa online, sa clouds, right? Lugod, dai man lugod ini magribay sa Diyos. Haputuntaan sa ito yung mga sadiri, ano-ano ang mga bagay na nakakaribay sa Diyos, sa sakuyang puso. Tibaad an kwarta, an kayamanan, tibaad an kasikatan, di ko aram. Kamu po an makakasimbag kaiyan. Simple sa naman an hapot, ano-ano ang mga bagay na nakakaribay sa Diyos sa kuyang puso. Lugod sa panahon na ini, mano danta na kaipuhanon ang Diyos. Let us learn to need God once again. Tapag nakakanood kitang kaipuhanon giraray ang mahal na Diyos, nabukas ang grasya, nabukas ang satuyang puso sa pag-ako kan mga grasya because we ourselves are open. No? Bukas ang satuyang puso sa pag-ako. Idusay niya to sa iya ang satuyang mga bakong magayon na nakaagi. Ang satuyang mga lugad, ang satuyang mga kakuluganing buot, mga hinanakit, gabos, idulot
idusay ta sa iya. Magtugot kitang magtrabaho siya sa sato. Bako nin huli ta maninigo kita, iyan po ang tandaan ta. Tugutan ta ang mahal na Diyos na magtrabaho sa satuya. Bako ta, deserving kita. Sa panahon ngunyan na sinasabi kan kinaban, deserve mo yan, yung success na yan, okay, fine. Pero mga tugang, when it comes to God, we need to be humble. We need to remember na we do not deserve His grace. Na ang grasyang iyan, itinatao yan kan mahal na Diyos sa satuya freely, not because of who we are, not because of our achievements, not because of what we have done, not because araal daw kitang nagro-rosaryo o nagsisimba, but it is given to us freely, huli kan sa iyang pagkamuot, not because of who we are, kundi ninhuli kan kun si isay siya ang Mesiyas kan Diyos. Amen. Matindog po, pamibi nin banwaan. Sa satong kaluyahan, mag-arang kita sa amang langit no, nadarakan sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, binuot niyang maligtas kita, asin makanood kan katotoohan, sabihon ta kagurang nanhinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga pastor, magsunod sa kabuotan kan Dios, asin hanapon ang karahayan kan sa indang inaataman. Urog na ang mga dukha, asin ang mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing bilang sarong komunidad, magmidbid kita kan karahayan nin lambang saro, mamuot kan satong mga kanasasabatan, asin maglikay na dai maghukom o magkondinar sa mga nalalaggalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nawara sa dalan, asin nakakamati kan kulog nin pagsulo-sulo, kahaditan asin pagsikwal, makanood na magsarig sa pagkaherak, asin pagkamuot kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, mga dai nakakaluwas sa harong, asin mga nagsasakit, magtibay ang buot, asin pakusugon, kan pakasabot kan pagkamaot sa inda kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, patawadon sa indang mga kasaalan, asin magpahingalo sa katuninungan nin langit sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa katuninungan, idusay niya to sa Diyos ang sa tuyang mga kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Amang langit no, ng kapangyarihan kan pagkamot, mulugod danay na magantabay sa mo. Tabangi kaming dai madagka kan mga kinabano na kasibutan kan sa mong buhay, asin dai madaog kan mga karatan. Hinahagad mini huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
magpamibi ka mo mga tugang, tanganayan sa ko, asin sa idong atang mako manlugod kang Diyos amang makakamahan. Akood manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawad asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakabanalaan mga dulot kan sa imong simbahan, asin itugot mo na, huli kining mga ginagalangan na misteryo, magkanigo kaming maumayan kan langit nun na tinapay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas bina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama Diyos na makakamhana dahil kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot asin itinukdo kan siya yao na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupukas sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ika nagadan banal burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mga maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaloiban sa kud sa pasyon. Nagkua siya ni tinapay asin pagpasalamat pinakini, asin tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkakadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan ken tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglam asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Kamurawayan sa mga kapanahunan.
Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninongan tinatao ko sa Indo. Haray pagilingan sa mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan ka mo nin katuninungan. Peace be with you. Salakan hawak asin ko. Karunya sa Kristo. Miserere nobis Dei. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
mamibi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami, basog kan Diyos no na atang makamtan mining kamautan, na sa liwanag kan sa iyong Espiritu magbanaag kami, siring sa mga maliwanag na ilaw sa atubang kan sa iyong Kristong madatong, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Rei Genetrix. Oremus. Omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corporis et animam, ut dignum Filii habitacum lefice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letemur, eius pi intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw mo na po. Announcement. Enot. Ang parokya nag-iimbitar sa mga young professionals or young adults edad 23 hanggang 29 na magpartisipar sa sarong pagtiripon sa maabot na Enero 24, 2026. Ini kigibuhon sa Archbishop Alberto Hall, digdi sa parokya. Kamautan ka na sabing aktibidad ang magtaon ng tabang espiritual asin oportunidad sa mga young adults na nagmamaot na magkaigwanin grupo na may ibahan digdi sa parokya para sa saindang pagtalubo bilang sarong individual. Ikadua, sa ngaran po kan sa tuyang Cora Paroko, asin kan Parish, Pastoral and Finance Councils, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikaduang aldaw kan sa tong Misa di Aguinaldo. Salamat sa mga altar servers, lector and commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors, sa indang partisipasyon sa Laogan Misa, siring man sa Piña Francia in Couples for Christ Choir sa indang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa pamilya ni Mrs. Vivian Lupo sa pagsulukan kandila sa ikaduang aldaw kan sa tong Misa di Aguinaldo. Asin orog sa gabos kay Reverendo Padre Jed Anthony Peña, formator kan Holy Rosary Minor Seminary, ang sa tuyang celebrante mayor, asin predicador. Ikatulo, pagkatapos kan misa, igwa sa luwas sa patio, kan simbahan na dikit, na painit, pakapi, asin paggoto, para sa mga parasimba. Salamat sa Lectors Ministry,
asin ang APCD kato sa pag-sponsor kan sa tung pagkakan ngunyan na aga. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon naman lugod ka makang Diyos na makakamhana nama, asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.